de Dieu, li res laparol de Dieu, n'est-ce pas? Alor, nou swete ki zot kapav resevwar li avek zot leker ouver. Kouma nou tande se matin, resevwar laparol de Dieu avek enn leker ouver. Kouma frer Kabi ti pe dir toutaler, ke lafami est très fragile. Lediab pa pou get nou pou res trankil. Li pou fer tou pou li met seki pa bizin dan lafami. Alor, nou bizin prevenir. Seki zot pou antann la, li pa nouvo. Me selman, nou bizin redir li. Nou met bann fondasion ankor pli solid, afin ki lennmi pa gagn nou bann fami. Zot dakor ek mwa, bann frer e ser? Alor, se poukwa nou dir Segner ki vreman nou met baraz partou. Nou pa les li rantre. Zot dakor? Petet bann pasaz nou pou pran la, zot pou dir sa, sa pou fer predikasion maryaz. Non, se pa predikasion maryaz. Nou tou nou ena enn rol dan lafami, n'est-ce pas? Antan ke papa, antan ke granper, antan ke frer, antan ke ser, antan k'anfan. Alor, tou lemonn, nou trouve nou ena nou par a zwe dan lafami. Mo pou koumans par le chef de la famille. Le chef de la famille, c'est bien sûr le mari. Nou regard ce que Dieu nous dit dans Éphésiens chapitre 5, verset 25. Petet sertin trouv drol kouma enn ser ki pe prese zordi. Se pa mo premie kilt ki mo pe aport laparol de Dieu, hein, c'est le deuxième. Le premier a été en Australie en 2001. Sa, sete vreman enn sirpriz pou mwa kan mo tonton inn dir mwa, to bizin amenn laparol dan kilt dimans. Mo ti fek rant Australie. Mo dir li, me zame mo pa'nn prese dan dimans, mo pa'nn aport laparol de Dieu. Mo prese ek bann, mo koze ek bann ser, me pa dan kilt. Li dir mwa, puisque tu es la femme du pasteur, tu peux le faire. Anfin, mo dir Segner, pandan de, trwa semenn, inn priye. Anfin, Dieu finn donn mwa lagras. E isi, nou pe koz kreol, nou alez. Laba, sete an angle. Mo dir, tonton, an angle, mo pa krwar mo pou reysi fer kelke soz. Ti ena enn frer laba, enn Morisien. Mo dir li, to rann mwa enn servis, to interpret mwa. Li dir mwa, korek. Li koumans interpret mwa, me omilie de la predikasion, di mesaz, mo finn trouv mwa pe kapav pres an angle. Frer inn asiz trankil deryer mwa. Me sa, se lagras de Dieu, hein, se pa mwa. Se poukwa nou pa fer nanye par nou, nou dir, Segner, to akord nou to lagras. To lagras sifi. Lagras de Dieu, vreman, li fer de grann soz dan nou lavi, si nou konn kont sir lagras de Dieu. Alor, se poukwa tou seki nou fer, pa apiy sir noumem, me apiy sir lagras de Dieu. Chapitre 5, j'ai dit. Ok, nou pou lir 25. Sa sapit la, li koumans lao, li koumans par madam avan, non? Li koumans par le verse 22 ki dir nou, "Femmes, soyez soumises." Be nou, nou koumans par le mari ki dir nou, verse 25, "Maris, aimez vos femmes comme Christ a aimé l'Église et s'est livré lui-même pour elle." Mo krwar nou tou konn sa. Pa predikasion maryaz sa, hein? Alor, se poukwa nou dir, le mari étant le chef de la femme. Bon, mo dir ankor enn fwa, se pa nouvo. Nou bizin ena boukou damour. Malerezman, mwa enn madam la, mo bizin koz pou misie, mo krwar bann paster inn koz, inn pas lor la. E 15 jours de cela, le frère Saül ti aport laparol de Dieu, ti parl sur l'unité. Le titre de ce message, c'est l'harmonie et l'unité dans la famille. Il faut maintenir. Nou pa dir pena, hein, ena li, me nou bizin konn gard li. Bizin konn gard larmoni e linite dan lafami. E nou koumans par le chef. Le chef, c'est le papa. C'est le mari à la maison. Alor, li bizin ena boukou damour anver sa fam. Et aujourd'hui, c'est la fête des mères et des pères. Beaucoup d'amour il y en a aujourd'hui, pa vre? Tou dimoun pou al fer fet kot mama, papa. Lamour pa manke zordi. Beaucoup d'amour il y aura autour de la table, dans la maison, dans la famille. Me eski zis zordi ki nou pou montre sa lamour la? Se toulezour vous autres. Parski nou toulezour ansam. Vre, pa vre? Alor, se toulezour ki nou bizin montre lamour la par des actions. Par exanp, fet mama, zis zour fet mama, mo kone mo gagn kado. Me li pa pou normal. Zot trouv sa normal, zot? Zot kone enn kado, pa bizin ou aste sa. Enn kado, tre, tre bon marse, tre, tre sinp. Enn sourir, enn bonn aksion. Hein? Ou montre sa par enn aksion. Chérie, je t'aime. Eski nou bizin atann kan fet mama pou dir, "Chérie, je t'aime"? Hein? Madam la pe kwi so manze dan lakwizinn, bonom vinn par deryer, "Chérie, je t'aime." Sa fer kelkesoz kanmem. Pa bizin atann zis sa zour la pou dir, "Je t'aime, voilà, je t'apporte un gros cadeau", enn gro, kapav donn enn frizider, enn machine à laver. Me si toulezour mo ti gagn sa bann aksion la, li ti fer mwa boukou pli plezir. Mo krwar tou bann madam pou dakor ar mwa. Alor bann mari, montre par des actions, tous les jours, plein de charme. Toutaler, nou pou lir enn lot pasaz ki parl nou zisteman de sa, me ki li dir d'autres mots. Alor, le rôle du mari, c'est envers sa femme, montre li plein de charme, et cela chaque jour. Et c'est cela qui pour maintenir l'harmonie et l'unité, l'amour dans la famille. Enn mo dous. Kot mo sa, kot mo kriye. To pa'nn fer mo dite. E amenn mo dite, tan mo pe gagn swaf, dekaze, prepar mo sak, mo pe prese. Ou kapav dir li mem zafer, me avek enn mo dou. Vre pa vre? S'il te plaît. Bizin konn anplwaye se mo la, s'il te plaît. Hein? Kouma dir, Die finn met nou ansam pou et enn ed, pa esklav. Mwa, mari asize, madam amenn tou devan li. To pa'nn amenn sa, sa manke. S'il te plaît, aport ankor enn tipe sa pou mwa, s'il te plaît. Konn dir s'il te plaît. Toulezour sa, se sa mem ki pou gard sa larmoni la, ki pou gard sa linite la dan lafami, kan nou konn koze, nou konn azir, sak zour nou dir. Alor, se poukwa, e le mari, nou pa bizin koz plis ki sa, mo krwar zot konn zot rol tre bien anver zot madam, ki manier nou bizin fer, e Die finn met enn madam akote de zot pou zot pran swin d'el, pou zot nouri li, zot pourvwar a se bezwin. Me laplipar madam travay de nos jours, pa vre? Alor, se poukwa, parfwa, dir sa, mo pa depann lor mo mari. Pa dir sa, hein? Taler nou pou trouve ki pou ena pou madam la. Pa dir ou pa depann lor mari. Le mari reste le mari. Il est le chef, Labib dir. Il est le chef. Enn sef, ki so rol? Li donn lord. Me selman kan li donn lord la, pa donn lord avek koler. Li donn lord, s'il te plaît. Se poukwa, si nou konn met les mots qu'il faut à la place qu'il faut, tou pou mars bien. E nou trouve osi le rol du mari envers ses enfants. Mo krwar zot kone ki bann garson imit papa. Vre pa vre? Bann tifi imit mama. E seki zot trouv garson pou fer dan lakaz, zot trouv papa pou fer dan lakaz, garson osi pou azir parey. Nou'nn deza tande ke, pa dan legliz sa, hein, dan lemond, mama ek papa toultan kerele, toultan lager, epi finn dir, "Twa, to res trankil, mwa ki donn lord, mwa ki le mari." Alor, letan li marye, li dir, "To kone kot mwa, mo papa ti dir sa koumsa, koumsa, koumsa." Me alor, se poukwa, fer atansion bann papa, kan ou pe azir dan lakaz, ena bann ti lizie pe get ou. Ena bann ti zanfan pe get ou pou dir, "Papa ti dir sa, papa ti fer sa." Fer atansion ki seki papa inn dir, seki papa inn fer, li korekteman e li aplikab dapre Labib. Pa andeor. Alor, se poukwa nou fer atansion a seki nou fer par nou aksion, par nou parol. Parski sa bann zanfan dozordi la, se pou vinn papa. Kouma nou, nou ena, Jean-Marc ti tipti, zordi Jean-Marc inn papa. E li kone seki so papa finn fer, seki papa inn dir dan tout le sirkonstans. Alor, nou swete ke kan zanfan pe get ou, tir kelkesoz de bon dedan. Alor, se poukwa nou dir, papa, li ena responsabilite, biensir, pou aport tou le bezwin ki ena a la mezon, ke se swa nouritir, vetman, edikasion e tou. Alor, se poukwa nou dir, konn mars kom il fo dapre Labib, pou ki zot zanfan trouv seki bon. Epi nou dir, enn verse, sapit 6, verse 4, dir, « N'irritez pas vos enfants. » Taler nou pou lir enn lot version ki dir nou kelke soz ankor. Pa irit ou zanfan. Ena papa, zot pa gagn letan koz ek zot zanfan. Samem ki fer defo kan ou trouv zanfan pa res dan lakaz. Bizin ena le dialog dan lamezon. Sirtou si enn garson, li pou prefer al ek so papa. Pa tel manier, tel manier koumsa. Pa ena dan lekol inn dir sa. Ou bizin gagn letan pou ekout tou zanfan. Ena papa pou dir mwa koumsa, ou kone, ser, mo sorti lakaz 6 er dimatin, mo rantre tanto 9 er. Me bizin rod enn ti letan pou li. Zanfan la pou rode li. Alor, ou bizin rod sa letan la pou zanfan, ou bizin ena le dialog, ena kominikasion. E samem kan mank sa, ou trouv zanfan delinkan, ou trouv zanfan al lor semin, plito res ek kamarad ki res lakaz, parski lakaz pena dialog. Lakaz pena fami, pena personn pa koze. Papa al travay lematin, mama al travay, letan retourne tanto, livre a zot mem, zot prepar zot dite, zot sorti lekol, zot fer zot devwar, tanto letan mama vini, okip lot. Alors, c'est pourquoi il faut faire attention. La famille est très fragile. Et il y a quelqu'un qui regarde pour fofil dan nou fami, c'est le diable. Alors, veillez dans tous les points ki ou pa les le diab rant dan ou fami, dan ninport ki kondision, pa les li rantre. Epi nou dir, antan ke mari, eski ou rekonesan anver lafam ki Bondie finn donn ou? Mo krwar sak zour zot bizin rekonesan. Mo inpe mal plase pou dir sa, vu que moi-même je suis une femme. En tout cas, mon mari est très reconnaissant envers moi, je peux le dire. Hein, il me le dit tous les jours, kapav dir. Alor, nou bizin rekonesan bann misie. Sa madam la, enn kado presie ki Bondie inn done sa. Ou bizin konn gard li. Kan Bondie inn donn ou, kan ou gagn enn kado presie. Mo dir, anfin, dan lemond, kalot li, kout pie li, donn li tou kalite, dir li tou kalite parol. Hein, se sa? Sa lame la, pa'nn fer pou bate sa. Sa lame la inn fer pou karese sa. Hein? Alors, c'est pourquoi rekonesan. Kan nou pou dir rekonesan, lafam osi pou bizin rekonesan anver son mari. Lezanfan osi bizin rekonesan anver leparan e leparan osi rekonesan anver lezanfan. Parski bann zanfan osi fer boukou pou nou. Taler nou pou regard sa. Alors, c'est pourquoi bann papa, bann misie ki la, dir, "Segner, mersi pou sa madam to'nn donn mwa la." Zot kone ki ena bann misie parfwa maltret zot madam. Dir, "Twa, nanye to pa kone, twa. Sa, koumsa to fer. Ayo, lakaz mo mama pa ti koumsa," zame pa dir sa. Kontan li. Si li pe fer kelke soz ki petet lakaz ou mama ti enn manier, aster kan ou'nn marye enn lot manier. Me koz ek li bien, dir li bien, plin de charme et d'amour. E to kone, laprosenn fwa kan to fer sa, to fer sa tel manier. Alor, sa pou mars bien e sa pou aranz lesoz. Alor, se pourkwa nou pou kit papa, nou pou al avek mama mintnan. Alor nou dir, epi, il y a des moments aussi ki nou bizin pran le repa ansam. Sa gard larmoni kan nou resi ansam avek lezanfan, paran, anfan, mama, papa. Parfwa ou pou dir koumsa, be papa la rant tar, pa pou kapav, si ou mama ou la, fer travay la ou, mwa mo'nn fer li. Parfwa kan frer Willy pa'nn la, li'nn al reynion, li pe vinn tar, mwa mo trap mo bann zanfan, nou asize ansam, nou koze, nou manze. Me rod sa lokazion la, sa moman la mem ki gard lafami ini. Alor, se pourkwa pa negliz se soz la. Pou madam dir nou, nou lir li lao, "Femmes, soyez soumises à vos maris comme au Seigneur." Pou nou et soumi. Pa difisil sa. Si nou ena lamour, fasil nou soumi. Vre pa vre? E mari la osi parey. Si li ena lamour, pa pou difisil pou li kontan so madam. Lamour, li fer boukou de soz dan lavi de koup. Alor, nou bizin et soumiz, pou nou kapav et soumiz, nou bizin et ranpli lamour. E pou nou montre nou soumision, eski nou bizin atann ki tou seki misie dir nou, wi, ki pa bon tou, wi, sa ki apel lamour? Me non. Sa pa apel lamour, mem si dir nou kiksoz pa bon, wi, mo pou obeir twa dan tou. Mo pou soumet dan tout soz. Nou bizin konn diferansie lesoz osi. Konn diferansie seki fezab ou pa. Alor nou, nou dir pou nou et soumiz, nou montre nou lamour, parey kom pou lemari, dan bien de ka, dan de ti zes, de rien, et serviab. Hein? Nou fer tou avek zwa e bonn imer. Zot kone kan madam ankoler ki pa bon sa. Pran la, zet tape par isi, zet sa par laba. Li pa pou dir li ankoler li, mem sa fason ki li pe fer la. Ou fini kone zafer pa bon. Zet par isi, tou kalite zafer. Me otreman osi, nou kapav fer li par de bann zes, par bann zes ki korek, hein? E mo'nn amenn sa pou twa. To kone, mo'nn sorti zordi, mo'nn amenn pase, mo'nn pas patisri, mo'nn amenn enn ti gato pou twa. Vis versa, mari osi kapav fer de soz de tanzantan. Pa atann zis fet pou donn enn ti sokola, enn ti gato. Alor, epi, lafam, li bizin bien okip so mari. Ena kiksoz ki mo pa kapav gete, mwa, kan mo trouv enn misie sorti dan piblik avek linz sifone. Zot kone, enn fwa, enn dimoun ti dir mwa, li dir mwa sa, kan ou get enn misie, kouma mo dir, ena defwa, ena de soz, mo inpe mal plase pou dir, vi ki enn madam, li dir, kan ou get enn misie, ou fini kone ki so madam ete. Si ou get sa misie la inpe neglizan, savedir madam la pa pou okip li bien. Anfin, enn gran dimoun ki ti dir mwa sa, hein? Se pa biblik sa. Alor, se poukwa bann madam, veye ki ou misie bien korek, pou dimoun pa dir, madam la, tel manier, tel manier, okip li bien dan tou so kiksoz, donn li so bann zafer ki li bizin, okip li bien an tout soz. Bien elve. E osi, nou dir le papa, se le chef de la famille, me bien souvan, nou osi, nou azir kom enn ti chef. Parski papa, defwa, pa la, e nou, nou avek lezanfan bien souvan. Vre, pa vre? Alor, nou bizin konn amenn nou zanfan, nou isi, san pou sela sirpas lotorite di papa. Touzour nou gard nou dan lasoumision, nou dir bann zanfan la kouma respekte zot papa. Papa la kapav kouma li ete, li pou res touzour enn papa. Li kapav ena de defo, li kapav pa korek, li kapav pa'nn pran tou esi kont kouma nou dir zanfan, me touzour est-il, se to papa sa. Pas a sortir de la, elas. Alor, se poukwa nou bizin kominik sa lotorite la a ou zanfan. Papa res papa. Epi, nou dir mama, kouma nou dir, defwa papa pa la, me nou mama, nou ek zanfan la. E zanfan la osi bizin trouv ki lafwa so mama ena. Mo krwar kan nou koze, kouma mo dir, sa bann ti lizie, sa bann ti zorey la pe tande. Kan nou koze osi alamezon, fer atansion nou bann parol. Zame pa koz kiksoz negatif. Zame pa koz bann kiksoz ki pou fer lafwa ou zanfan bese. Fer lafwa ou zanfan leve sak zour. Konn fer ou zanfan grandi dan lafwa. Kominik sa lafwa la, parey kouma dan 2 Timote sapit 1er verse 5, ki dir, lapot Pol dir, "Mo'nn trouv sa lafwa la dan to mama, dan to gramer. Mo swete trouv li an twa." Alor, se poukwa sa lafwa ki nou, nou ena mama la, kominik sa lafwa la ou zanfan. Bann granmer ki la, kominik sa lafwa la ou bann ti zanfan. E ou pou trouve ki kalite lazwa, lape ki pou ena. Alor, se poukwa nou dir bann paran, ou bizin konn ou zanfan bien. Ki so kalite, ki li kontan, ki li pa kontan. Eski ou konn ou zanfan, ki li kontan, ki li pa kontan, ki li anvi, ki li pa anvi? Parfwa, ena bann paran, elas, pa tro konn zot zanfan kouma bizin. Eski ou kone ou bann zanfan kisannla pe frekante, kisannla so kamarad? Ou bizin kone. Nou, nou koz tou. Kan zanfan ti ankor lakaz, nou koz tou. E zot rakont tou. Pena nanye kasiet. Garson, tifi, tou vinn rakonte, zordi dan lekol inn fer tel zafer, mo'nn zwenn enn kamarad, inn koz tel manier, isi, laba, me ki to panse, eski sa vre sa? Ou bizin kapav konn reponn kestion ou bann zanfan, eski ou konn zanfan la kouma il fo? Ou bizin konn ou bann zanfan. Alor, se poukwa nou dir bann madam, amenn zot rol kouma bizin. Si sakenn amenn so rol kouma il fo, papa amenn so rol, madam amenn so rol, nou pa trouve kifer bizin ena konfli dan lakaz. Nou pa trouve kifer bizin ena problem. Labib dir nou pa donn akse o diab. Bien souvan, akse la, noumem done sa. Swa par le mari, swa lafam. Nou fer koler, nou agase, me sanz manier la, sanz nou fason de fer. Nou dir, olie nou donn akse o diab, nou donn akse o Sintespri. Sintespri, kondir nou, diriz nou, met nou sur la bonne voie, Seigneur, afin ki to nom li glorifie dan nou fami. Kouma frer Saül ti donn enn lexanp, ti dir, e kan dimoun ti pe get sa fami la, zot dir ena kiksoz pa parey kouma tou fami. Fer manier ki dimoun dir sa pou sak fami ki la. Epi nou dir, kan ena linite dan lafami, ena linite dan legliz. Parski legliz est composée de familles. Zot dakor ek mwa? Sak fami ki la, nou tou, ki nou enn zanfan, ki nou enn mama, ki nou enn papa, nou sorti dan enn fami, nespa? Sa bann fami la form legliz. E si legliz, e si a la mezon ena linite, ena lamour, sertennman, kan ou pou rant la, ou pou aport sa. Me si ena lekontrer, sa osi vini. Alor, se poukwa nou fer atansion a seki nou aport seki nou ena se nou. Si ena kiksoz ki ne va pa, ena ankor letan kapav rektifie, ankor kapav rearanze, ankor kapav dir Sintespri pran kontrol. Diriz nou fwaye, diriz nou lavi. Sanz mo leker, sanz mo fason de fer, sanz mo parol, sanz mo bann aksion. Petet mo'nn bles mo madam, mo'nn bles mo misie dan enn sertenn fason. Nou dir, Bondie, sanz li. Mintnan, nou vinn avek bann zanfan. Sapit 6, verse 1er. Kan nou dir lafami, li konpoze de mama, papa e lezanfan, epi tout lafami ki antoure osi. Bann zanfan, verse 1er, ekout bien bann zanfan ki la. Yer mo'nn koz ek zot, yer dan lekol dezanfan konsernan zisteman kouma zot bizin fer, nou pe redir li ankor. Enfants, obéissez à vos parents selon le Seigneur, car cela est juste. Honore ton père et ta mère, c'est le premier commandement avec une promesse, afin que tu sois heureux et que tu vives longtemps sur la terre. Ale, bann zanfan ki la, zot ti a kontan viv lontan lor later? Hein? Zot ti a kontan Bondie beni zot? Bondie dir ena enn benediksion ladan si zot obeir a zot paran. Zot kone nou kapav, bann ti zanfan la, zot pe panse, dir sa, me sa bann ti zanfan. Me nou, mwa osi mo enn zanfan, mo papa ankor la. Mo mama inn desede, me mo papa ankor la. Mwa osi mo enn zanfan. Bann seki gran ki la la, zot osi zot enn bann zanfan. Alor se poukwa dir nou onor zot. Pa dezonor nou paran. Pa fer ou mama ou papa vers larm. Pa fer seki dezagreab aux yeux de Dieu. Ou pou, kouma nou pou dir, ou pou anpes benediksion vinn dan ou prop lavi, zanfan. Tomem to pou perdi. Mo panse ki tou zanfan ki la, zot ti a kontan et beni. Mo panse ki tou zanfan ki la ti a kontan zot pe al delavan dan zot lavi, ninport ki domenn. Alor, si zot le progrese dan tou le domenn de zot lavi, met laparol de Die an pratik. Honore ton père et ta mère. Bondie finn fer nou sa promes la, to pou ere. Li vreman sagrinan kan nou trouv bann paran. Ti ena enn fwa, nou ti al vizit enn home ek bann vie dimoun. Letan nou ti al fer enn ti program ek zot bann zenn. Letan nou pe poz zot kestion, nou dir li, "Be, granmer, ou pena personn?" "Mo ena zanfan, me mo zanfan pa vinn get mwa." Be, ou kone kouma sa dir sa? Si ou pena zanfan, ou pena personn, ou res dan enn home, sa va. Me si ou ena zanfan, pa vinn get ou. Ou kone kouma leker mama desire, kouma leker papa desire sa? Alor, se poukwa, si nou le benediksion tom lor nou, bann zanfan ki la, mwa osi mo pe vinn vie. Alor, nou bizin dir, Segner, donn nou sa kouraz la, Segner, nou get nou mama, nou papa ziska so dernie zour. Ena benediksion ladan, bann zanfan. Kouma mo dir zot, mwa osi mo ankor dan lakours bann zanfan, parski mo papa ankor la. Alor, se poukwa nou dir, Segner, pa fer nou dezonor zot, pa maltret zot. Zot kone, pli kan dimoun vinn dan pie, gramatin, mo pe dir sa Pascal. Mo dir, "Pascal, kouma to kontan mwa aster la. Enn zour kan mo vinn insignifian, mo vinn vie, to kontan mwa parey." Hein? Pa kone kalite nou pou vini, si nou vinn enn bann vie dimoun ki inpe minant. Ki zot fer? Dir, Amenn mami, papi dan home. Hein? Mo swete mo bann zanfan pa pou fer sa ar nou, e mo swete ki okenn zanfan pa fer sa. Osi lontan ki zot mama, zot papa ankor la, mem li vie pou zot. Mo papa, li pa kapav fer nanye, 95 li pou gagne biento. Ki li pou fer pou mwa? Ki li pou kapav fer? Marse mem, li mars tre penibleman. Me nou, c'est à nous maintenant de prendre la relève. Li bien fer pou nou, non? Nou mama, nou papa pa'nn bien fer pou nou? Pa pou fini zame dir mersi, mama, papa. Zot dakor ek mwa, bann zanfan? Zame nou pa pou kapav fini dir mersi. Alor, se pourkwa nou bizin dir, Segner, aide moi, Seigneur, pou mo get mo papa ziska so dernie zour, get mo mama ziska so dernie zour. Onor li. Ki ki li vini demin, gard li bien. Ena benediksion ladan. E nou, nou trouv benediksion, nou tou, hein, dan nou fami, nou trouve, nou pa'nn maltret nou mama, nou papa, e nou trouv nou tou kouma enn beni. Alor, se pourkwa nou pa ti a kontan ki okenn zanfan gagn, zot kone kan gagn malediksion gran dimoun, zot dir bien move sa. Sa reste, sa marke. Pa les zot gagn malediksion gran dimoun, gagn benediksion gran dimoun. Dakor, bann zanfan? Alor, nou swete ke Die kapav vreman beni zot. Mintnan, dan lafami, nou dir, ena bann frer, ena bann ser. Taler la, Gaby pe dir, zot kone ki ena bann frer, ser, pa koze ant zot, ena sa, hein? Mo swete ki parmi lezanfan de Die, pena li. E si ena li, ena ankor letan kapav rekonsilie. Alor, se pourkwa bann frer e ser kontan zot, zot kamarad, l'un à l'autre. Dan le tan de Job, mo panse zot inn lir li dan Job sapit 1er, verse 4, nou pa bizin met li sir lekran. Li dir koumsa, bann frer ti pe fer festin, alor sak fwa sakenn a son tour invit bann ser vini fer festin ansam. Nou pa dir zot ki toulezour nou bizin fer festin, me ena bann moman presi defwa. Enn laniverser, get kouma azordi la, bann frer e ser pou rasanble kot mama. Alor li bon, sa gard linite. Sa gard larmoni dan lafami. Kerel pa pou ena, animozite pa pou ena, pa pou ena lazalouzi, pa pou ena bann laenn, nanye, nou tou nou pou kontan nou. C'est autour de la table que l'amitié se forme, que l'amour se forme. Alor, se pourkwa enn zour mama ek papa pou kapav ferm lizie, inn ale, me si ant bann frer e ser zot dakor, se la ki Lesegner pou anvway labenediksion. Se la ki Lesegner pou kapav beni sak fami. Alor, se pourkwa ki vreman zot kapav gard zot dan larmoni. Maintenir cette harmonie. Kouma nou dir o debi, mo pa dir pena. Ena. Ena larmoni, ena linite dan lefami. Me nou gard li. Kouma Labib dir, pa donn akse o diab. Lediab, li tro sibtil, tro malin. Pou nanye, pou nanye, li met enn ti zafer la pa bon. Zot kone si sakenn dantre nou amenn so rol kouma bezwin. Mo krwar nou tou kone kouma enn loto fonksione. Si dan enn loto, ena enn plas kot met delo, ena enn plas kot met lesans. Si ou fer lekontrer, gate partou, vre pa vre? Me nou osi parey, si nou pa amenn nou rol kot bizin mete, be pou ena problem. Si madam rod fer rol misie, mwa, to kone, mo gagn plis kas ki twa, mwa, mo fer sesi, mwa, mo fer sela. Enn zourne, mo fer travay dan lakaz, enn ta koze, nou met nou lao mem. Misie la res trankil. Pa dir nanye. Pa bon. Il est vrai, zot kone ki ena bann madam parfwa gagn lapey plis ki misie, pa pou otan ki ou bizin met ou lao, mo ser. Non, gard ou dan lasoumision. Ena benediksion ladan. E, kouma nou dir, misie osi konn gard ou rol. Pa les personn pran sa lotorite ki Bondie finn donn ou la. Bondie inn donn ou sa lotorite la, mo bann frer. Pa les personn kokin sa lotorite la. Sinon, enn zour ou pou al rann kont divan Bondie. Bondie dir, "Mo ti fer twa sef, pa li." Me ki to'nn fer ek sa? Alor, se pourkwa sakenn gard so rol dan so plas. Sakenn fer seki li bizin fer e pou trouve kouma lafami li pou beni. E kan lafami li beni, legliz li beni. La grâce de Dieu est répandue sur chacun de nous. Mo panse ki pli bon parfin zot kapav inn servi. E kan ou met sa parfin la, sak kot ou pase, dir, "Sa, Christian Dior sa." Bon, be, bann bon parfin mem sa, hein. Apre, ena bann lezot parfin ki mo pa tro konn zot nom, me ena bann bon parfin. Meton, ou met enn parfin se ou, epi ou rant dan legliz. Dir, "Santi bon, eta. Ki'nn arive? Lakaz to'nn met sa." Letan to rant dan legliz, to'nn amenn sa isi. Bann, e vre, ta, to'nn remarke kouma Vanessa pase, santi bon, e to'nn remarke kouma enn tel inn pase. Kot li pase, li'nn met enn bon parfin. Se ainsi lafami, seki ou'nn pran kot ou, ou pe amene, ou pe repann li isi. Alor, se pourkwa nou dir, si a lamezon, ou amenn enn rol kom il fo, antan ke papa, antan ke mama, antan ke anfan, e si ena larmoni e linite ki regne dan lafami, otomatikman, ou pou pran samem, ou pou vini. Alor, seki nou swete, ki Lesegner kapav beni zot par se kelke parol. Nou pou lir dan Kolosien sapit 3. Mo dir zot taler la, Sint Lili dir nou enn lot version isi, ki parl nou touzour de lotorite de paran. Sapit 3, verse 18. Et verset 18 à 21. Femmes, soyez soumises à vos maris comme il convient dans le Seigneur. Frer Willy ti amenn enn mesaz dan enn fiansay la dernier fwa. Li dir nou, il est convenable. Hein? Li dir, comme il convient dans le Seigneur. Il convient, li konvenab ki ou soumiz a ou mari. Maris, aimez vos femmes et ne vous aigrissez pas contre elles. Pa ankoler kont li. Zot kone madam bien sansib sa. Si ou'nn kriy ar li la, li kapav asize, li plore li. Pa ankoler ek li. Fer seki bien. Hein? Fer li kontan. Enfants, obéissez en toutes choses à vos parents, car cela est agréable dans le Seigneur. Zot trouve, zanfan, li agreab, Bondie kontan kan ou obeir a ou paran. Papas, n'irritez pas vos enfants de peur qu'ils ne se découragent. Pa fer zot ankoler, pankor bann zanfan la dekouraze. Se pourkwa ki ou trouv bann zanfan arete koze lakaz. Kouma zanfan koze, mo pa gagn letan pou ekout twa la, sorti la, ale. Zanfan la fini dekouraze, li arete koze. Pa irit zot, pa fer zot ankoler. Dir, atann enn ti moman, garson, kan papi fini, papi pou koz ar twa la. Koz bien avek li. Alor, se pourkwa, kan nou gagn nou fami, ke se swa du kote di mari, ke se swa du kote de la fam, ke se swa du kote de zanfan, kan nou gagn nou fami. Alor, se pourkwa nou dir, Segner, ki nou kapav repann enn bon parfin kot nou pase. Sak fami, dan so lantouraz, dan so lakaz kot li ete, fer manier ki kan mama la, dir sa, sa prefer mama pa lakaz sa, li tro kriye, li tro fer koler. Mo prefer papa. Oubien, lekontrer, mo prefer kan mama la. Pa bizin ena sa bann kiksoz la kot nou. Nou bizin dir, Segner, nou tou kontan, prese pou rant lakaz. La, kapav mama inn kwi enn bon ti gato, e papa inn amenn gato, inn pas patisri, inn amenn gato e tou. Alor, se pourkwa nou dir, fer manier ki swa lemari, swa lafam, swa lezanfan, kontan pou rant lakaz. Pa kontan pou res lor sime. Zot kone ki fer bann zenn zan parfwa res lor sime? Dan lakaz ena tro waya-waya, tro diskite, tro kerel, tro tapaz, toultan pe tann pe lager, sakenn pa pe konpran so kamarad. Nou bizin arive konpran nou. Si kikenn inn fer enn erer, Labib dir nou, pardonnons-nous réciproquement. Eskiz li, kapav linn fer sa san le savoir. E si linn fer sa osi, espre osi, la osi nou bizin pardonn li kanmem. Alor, se pourkwa azordi se lafet de paran. Nou swete ke sak fami kapav et enn model pou lemond e sirtou ki nou dir, les laglwar de Die paret dan ou fami. Ki laglwar de Die, lemond trouve ki ena laglwar de Die kot ou. Ki Lesegner li kapav beni zot par se parol. Mo pou pronons enn benediksion ki se trouv dan Psaume 128. Si ou reysi met tou sa parol an pratik, ala tou bann benediksion ki pou gagne. Ok, nou kapav fer lalektir. Psaume 128. Heureux tout homme qui craint l'Éternel. Li koumans par misie, set senn-la. Heureux tout homme qui craint l'Éternel, qui marche dans ses voies. Alors, tu jouis alors du travail de tes mains. Tu es heureux, tu prospères. Ta femme est comme une vigne féconde dans l'intérieur de ta maison. Tes fils sont comme des plants d'olivier autour de ta table. C'est ainsi qu'est béni l'homme qui craint l'Éternel. L'Éternel te bénira de Sion, et tu verras le bonheur de Jérusalem tous les jours de ta vie. Tu verras les fils de tes fils, que la paix soit sur chaque famille. Isi, que la paix soit sur Israël. Mwa, mo dir que la paix soit sur chaque famille. Si, dan Deutéronome, dir nou, si tu mets la parole de Dieu en pratique et faire tout ce ki to bizin fer, ala bann benediksion ki pou swiv twa. Alor, se pourkwa nou swete ki zot met la parole de Dieu en pratique. Mwa, mo dir zot, pena rien de nouveau. Nou'nn deza antann tou se parol, me nou kontign met li an pratik. Nou atir la bénédiction de Dieu. Nou atir la faveur de Dieu dans nos familles en faisant tout ce qui est agréable, tout ce qui est bien aux yeux de Dieu. Eski nou tou nou dakor? Que le Seigneur vous bénisse, frères et sœurs, et que la grâce de Dieu soit sur chacun de nous. Merci.